E siman aki Aruba ta anfitrion di locual ta e Dutch Caribbean Digital Heritage Week, den cual for di diferente parti di Reino ta bini hunto expertonan pa traha ariba locual cu ta un colaboracion pa nos por haya conserva locual ta herencia cultural den e parti di Reino akinan. Mester bisa cu e mainta aki di apertura nos tabata presente pa asina por duna un discurso den cual nos ta duna un danki special na e team di Coleccion Aruba kendenan a percura pa Aruba ta den e posicion di liderazgo pa locual ta conservacion digital di nos herencia cultural. Ariba coleccion.aw por haya un cantidad di informacion di nos pais den Papiamento y esaki sigur ta sirbi como ehempel cu awe ta keda comparti tambe cu e otro miembronan di e paisnan presente di Reino Hulandes. Banda di esaki nos ta conta cu presencia tambe di e fundador di Internet Archive, señor Brewster Kahle, kende a bin pa splica un tiki mas di con nan ta percura pa asina un cantidad grandi di locual ta informacion di bibliotecanan rond mundo y hasta esunnan di Aruba wordo documenta, di cual un momento nos por a mira esaki keda otorga tambe na locual cu ta e directora di Biblioteca Aruba den presencia di e plataforma di Coleccion Aruba. Un regalo di cual nos ta aprecia masha hopi mes como pais. Durante mainta a sigui mas presentacion tambe di beeld en geluid y tambe tabatin directora di Departamento di Cultura di Sint Maarten cu tambe a duna su punto di bista ariba con ta e retonan pa asina por haya digitalisa y conserva locual cu ta herencia cultural. Y un panel di expertonan tambe forma parti di e mainta akinan den cual por a interactua cu esnan presente contestando preguntanan pero tambe splicando mas di e retonan y posibel solucion cu tin pa asina por conserva locual ta e herencia cultural den Reino Hulandes. Nos ta gradici e plataforma Coleccion Aruba, tur instancianan cu ta forma parti di esaki, tur e personanan cu tin riba nan e responsabilidad pa percura cu e memoria di nos pais, historia di tur locual ta e paisnan den Reino Hulandes, esaki por keda conserva, pero mas importante cu tur, pa esaki por ta libremente accesibel na cada un cu ta interesa pa sa mas di nos historia como paisnan den Reino Hulandes.